Jezero u Šumaricama predstavlja svojevrsni skup zabave, rekreacije, sporta, uživanja, edukacije i odmora. Jezero je bogato ribom, pa su ribolovci i redovni posetioci dok kupači traže osveženje u njemu tokom letnjih dana. Ljubitelji adrenalina se spuštaju zip-lineom na drugu stranu gde ih čeka prostrana šuma za šetnju, trčanje ili biciklizam. Za najmlađe i oni koji se tako osjećaju, tu je Avantura park. Ljubitelji sporta igraju odbojku na pesku ili stoni tenis, a mogu se sresti i šahisti. Česti su koncerti na jezeru, a nekoliko restorana nude raznovrsnu ponudu hrane i pića. U blizini su memorialni park iz Drugog svetskog rata i botanička bašta. Jezero nudi kompletan doživljaj za sve uzraste. The lake in Šumarice represent a kind of entertainment, recreation, sport, enjoyment, education and rest. The lake is rich in fish, so fishermen are regular visitors while bathers are looking for refreshments. In it during the summer, adrenaline fun come down with a zip bar to other side. A wide forest for walking, running or cycling is awaiting them. For the youngest and the ones who feel so, there is an adventure park. Sports fans play volleyball on sand or table tennis, and chess players can meet. There are frequent concerts on the lake, and several restaurants offer a variety of food and beverage options. Nearby are World War II Memorial and Botanical Garden. The lake offers a complete experience for all ages.